Hello everyone, welcome back to my new video. Tabuk dibor jora. Dibor, tam dibor no kai, dibor. Kok alang palang. Dibor kai tongjak tabuk. Ko tamnai, 2ta baji nai tongkha. Hinkhe ang khe tabukno ready wngwi paio. Mane thangnani kunu plan kwrwi hai phano atomsa bwkha ta. Ama bai babu hwnkhe miyani simingno thangmani. Sutur kata. Tongmani kwlai. Hwnkhe thangnani kunu plan kwrwi atomsa hota tabukno tanai thwi bachalai mane thangnai chwngbo hwnwi nanglaio. Biyang thanai hinmale parao Rongmalao. Ang je achaimani jaga. Hwnkhe, ei ko papa, bono bo tabuk ri chumri pai. Hwnkhe boni babu khe diborni mai chana hinwi thango, mai se thangani hinwi. Hinkhe ama bai babu khe miyano thangmani, miya thangphano phai phiro ta sarigo. Mai lamna thangmani, hinkhe mai lamya khu. Ai, mai ranya, mai ranya khu. Hinkhe tini taisa ma lam phina hinwi phungo thangjak ama. Hinkhe ba. Khe ta khe chwng, emne khe miyano kwchalaijak phu jethi song, bachwi song rok, nukya ba nukha phaidi phaidi hinwi nai. Hinkhe chwng emne khe tini thanai tongmani no khe help o yang nogo bo borok kwrwi hinkhe phung achiri chiri ma thangnai kam pailiya, aboni bagwi chwng thangliya. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe tei masa selajago hinkhe thang phailiya hinwi tak thana hinwi nalai tongo. Hinkhe amo song amano tabuk phone khai phio ang. Oko mai da rokha hinwi rwrankha hinwi khe mai khe roya khunjo phainai khe bo phaidi hinwi nai. Abo tak thalai hinwi nai ang khe ready ready wngwi paikha. Yang baba no bo pencil kanwi khe paikha. Tei masa phaiya ta. Kolom kha. Nong no tini taisa Rongmala o twlangano. Ang bai baksa norok bo himbaidi ani para o. Ang ani para phano ang wa, tanai ayang sini Gupta ni borok no sini sino. Si sini liya chwrai o phaimani ang. Tamo. Chi. Masa borok comment khaio nini chwraini khwkswi toru rwi, toru ani chwraini khwkswi. Bon babu songno solo, ben babu song bebak khwkswi kotor kotor. Hingke tamo khainai, buma bupha se hingke basu jora bo solnai hinwi, kaham bo solnai, hamya bo solnai. Hingke jesba nang tang sitra wngwi bo ani bwsano, naithok wngwi bo ani bwsano, kaham wngwi bo hamya wngwi bo ani bwsano bwlwi. Ang jora tei ang khe na naithokjago ani bwsano, jesba nang tongthung. Jotono haino bwlwi, jeswkba nini bwsa sitrai phano tongthung, jotono nijini bwsano hamjago. Hingke abono nongno bo tini taisa Rongmala twlang phiran. Tama, bwkrai sili rok boni ko aswk kwchak khlainai. Oh, tata, hwno do. No motom khaidi. Khaidi. He. Borok no khe motom khaya bo. Phone rogo hwnkhe motom khaidi, hwnkhe motom khaio. Tini khe khlai liya haibano. Soitan ek number. Tini se kukui no nainai na baba. Kukui. Waisa pha nukya khu tara bwsajwk achaimani. 6 mas kaitokha. Hwnkhe tini thangwi malai bai sinai. O tahanai bachwi kwtal je adolong chwrai phuru Kalbari waisa thangmale, bo jara first ni theke ani video nai tongnai borok nukha na. Aphuru chwng Kalbari thangmani, Darani Kalbari ta. Hwnkhe bachwi bai bo, bachwi dara bai je bongni Kalbari phuru thangmani, erpore chwng tai thangjakya khu, hwnkhe borok no malaiya khu. Hwnkhe bachwi to chwngno sisi siniya. Tini thangwi si malai lai siwan. Khe ang bo je adino khe phala khe hai kisa nukmani aswk no. Tai nukya kho bachwi no. Khe tini thangwi malai lai si. Tamo thangan rubber bagan bising pura nila rani pura. Horo koro bo kirmai sisa. Dangerous lama mo. Horo hwnkhe. Baba, yang nahala anu? Yang nahala anu? Ma, tang nokha sala ni. Oi. Ini kari kari bawa kari. Ih, daddy. Hey. Naigena ta. Naigena bwswk bwrwi naithok bai. Morok malam bwrwi rok. Naidi, sao se sao naithok. Na saisi mano ang phainai hingke tang sajagwi tong yang sla. Rignai rok kanwi. Abo nok tong phuru no limse phui tong mamla. Mama. Nai nai jiri ke tabo. Kelaki. Phung kaham jotono no, morning sing tongkha, chwng miya phaimani hor kaham. Hor bolta aswk hor boya. Ei, kwlai. Ui. Pen kok ya baba. Lo sing khata bo. Kok khate. Hingke miya chwng phaimani hor wngkha bwla. Hingke pore khe phailaikha. Hingke kwma jaga no thangkha miya kaki. Tei oro Srinagar o tongwi thangnai kaki borok nogo tongwi kha bwla tabuk. Hingke bongni aro bo habwi kha. Hingke bongni aroni borok bong pukhirini a twlangwi chadi chadi hinwi arok romwi rohorkha. Hingke aro lerkha ta. Yang phai mami rok songlaikha, ako kha chalaikha, hingke lengkha, hingke thwipaikha, hingke ang pogwi thangkha bi, pogwi thangkha je video bo khlai tongo hinwi. Hingke abono je ko phunukma mano bo share khaikha, hingke joto jaga happhano, joto jaga hapkha, jetha jethi song nok rogo, dada song nok, joto no hapkha. Haiphano baksa jaga video khlailiya ta, na bwla sio, hingke borok bwla sijago, hingke aboni bagwi. Hingke tini no video jora to nung sinai, hai hai kaisa video kwtal malai lai phirano. Tata. Oi. Oba. No pori khnala. No, pori. Khata kolom kaisa nai pori bo nai na hai, tiro. Nukam khani ke, khani da. Oi, chutan, tata. Bah. Chutan, chutan.